Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó guribor bái? Bála asó buli acá gorí, bála táiba, dua gorí, Allah beggúnore cánti rakók. E añárattú e dún dema konor zoriya tó añára engori fiça háir. Alekinor mazé asé de manúiccíne ulda fulda buzibó, buzai dibálla buli Abu Majid bái iín goródde yían hoiyé de yían. Abu, iya, tuáñra hoódde ki, ARSA-re sapotar gorédde iín hoódde beggúne buziyó goródde. Tuáñra hoddúr ARSA sapotar kessú de nozaní. Themen enga engori óre de asé de duniyaire report dedde, yiánolla honikka hotá buzai dibar cesta nogorór, zibáye buzai der híbar de asé de ektelaf gorór. Zibáye themen enga loiyaré mukabela gorér, híbar de asé tuáñra ektelaf gorór. Abu Majid báiye bidiyur hotá de hotá buzai dibar he. Abu Majid báiye de asé de themen enga loiyaré mukabela hála gorí no fare, yían buzaito saiyé de. Ar de asé de kuna hane kessú fori roiyé de hotá ín de asé de Ruáingar muúntu aníyore, muúsitore hádef banaiyore, baade maincóre de asé de hodún no fúne de ínore abar duaraiyore fúnaibálla cesta gorór. Yían hoiyé de. Mosjid de háile, mosjid kúli diya hoile manúic de asé de ARSA somorton asé de íno. Mosjid somorton óre de asé de híkka farai zaibo, kiyólla maincóre ehón hare mafi fare de. Buçur buçur fare de, ikka de ikka, beggún dol bodol oinna ókkol, tonzim bodol oinna ókkol, honnúa asé de ARSA-r fúañti, ek hotá de ARSA sapotar goróinna, tuáñra ARSA sapotar, keén ARSA sapotar goró de tuáñra? Hondilla goró de? Macállah, ke beggún ek decót óitam, ARSA-re hone hondilla gorí sapotar goijjé de yían ekkene sabut tuaitam. Gurufór mazé kiyólla nazan gal maittam. Beci ARSA sapotar. Ziíne ARSA-re de asé de ekka thañyor uore mikká tulibálla buli hotábattári hoó, tuáñra hotá nobuziyóre íbar ektelaf goró. Ki goré de Abu Majid báiye? Sega peng gorí gorí, sega peng gorí gorí. Mosjid yíanor hotá kiyólla buzai diya foré de? Añára tó ehón mosjid kiyólla lagedde? Mosjid bon goijjé de ítara, kúli diyé de ítara. Ó mair háir mottor de asé de mosjidor, mosjid kúli diyóre maincóre de asé de beiman banaibálla, munafek banaibálla, ó mumin jamaat ore agat goríbálla. Themen enga engori hotá giya gorédde, duniyare report dedde. Híyan tó muzammat honikka nogorér. Themen enga loiyaré mukabela honikka nogorér. Themen enga loi zibáye mukabela gorér, híbaye tuáñra de asé de íbar ektelaf gorór. Ulda, kiyólla tuáñra buzi hailla giyé, añcco doccán Saudi alamai aiccé. Hoó de tuñí ki hoó de? Mui ki hoómor din tui buzós na, tottú giyan buddí no táile ora gurufór mazé moror kiyólla. Ruáinga buli hoiyóre hála zon hála gonor dor. Hoó de tuñí hoó de ARSA sapotar nogoró de tolla, hoó de manúic hodún asé tuñí hoói no hoó de, añára hoó de ARSA sapotar gorí. Céc sapotar goró tuáñra. ARSA sapotar goríle tuñí manúic hodún asé. Keén giyan buddí só? Añí bóle ARSA hodún asé de, ín añí nozaní. Añáttu zani buli, añáttu duniyare zana diya buli ni. Keén ARSA sapotar só? Ó kiyólla añí dui sair fañs cót ARSA ide asé de. Themen engare marer de yíanor giya goijjé de. Themen engare muzammot goijjé de, tui óra 500 manúic loi no faros, 6 macor bútore military ttu zaga hári loiyós buli hoór. Rajdán hári loiyós, 14 gán behini hári loiyós. Yá kiyólla amotto maincóre cékayot dóre hoiyé de. Keén buzaiya sógoi tuáñra? Allah, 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 cánti. Macállah, zibáye niki muzammot gorér, híbare tuáñra ektelaf goríba. Zibáye niki maincóre ettefakor hotá hoó, híbare tuáñra attack goríba. Alhamdulillah, goró, goró, osubida nai.